Bou háttu? Há. Ar tui bou loi keén goribi? Bou kiyólla mani? Bou biya goittám, biya goríbolla lage dé re. Kuttar fora né, dum fiça kuzor dé. Añí ki kutta né? Ze fua iñóttu uçí iñót ainná. Añár ikká gina gina killa. Añí tor ikká gina gina gorí kiyólla saitam. Añí tor ikká no saiyó. Aisor agottú no hom sinor falla. Ó, agottú no hom ká sintam, age zeilla accíli yó óilla ari, no dehón né kéti yó óilla ari tor. Añár kéti gin kiyólla mori zargói? Añí ki bic hom didde? Tor kéti, saá asé na? Tor gin bic hom diyé dé no, añár gin bec diyé dé, hoilla mori giyói saá. Kéti bec diyé dé, tolla saá gasa hoilla mori giyói, dekíyom na? Tor gin hoito. Náki añí bic mari no zani dé? Ki obosta óiye fuaiyaré? Ó babe, honna tui keén de hoibi faro na, bic mari no zanós de no ki? Bic mara de tui honne zanós na? Bic mara hoódde ibá, mara ki sinós na? Bic mari zana foribó. Noká zanós, agottú bic mara cíkgói. In kéti in ke saó no zar. Thánda thánda boiyar kúcbu faidde tuáñr. Thánda thánda boiyar kúcbu faidde tuáñr. Ó fuañijja, dake tu fuañijja, dake tu fuañijja. Guinna fuke baha bañdde ar kedit. Añí ki? Giya ki? Dolu bacór suar na tuñí añáre murali ke mataito laiggó? Zunzuni no bazare keén goittám, hé? Toré deikte zunzuni no lage. Tuáñttú ki honó zagar mazé bic fura asé né? Mot bou sai mani ki? Bou ki no foddo duniyait? Bou fura giyé dé noó. Bou no faidde noó, bou tuaidde añí. Bou háttu? Há. Ar tui bou loi keén goribi? Bou kiyólla mani? Bou biya goittám, biya goríbolla lage dé re. Tui nizoré hottór mone hoódde? Hoilla boli no na añí, hoilla boli saá sai. Hone tui? Ekkale añí tinná sairgúa bou solai dilla manúic, buijjó? Ekkale solali de? Ó. E hale manúic asíli, e hale toré tattú katun sóbi no lage. Tui añár ettór manúic uggúare tottú katun sóbi no lage de. Giya uwa, ei so, tuáñttú honó gaar mazé honó bic fura asé né? Añáttu uggúa lage de. Tuáñr giya uwa soil sorotte dei kiyóre, tuáñr endilla uggúa maiyafua lage de añáttu. Buijjós na? Kuttar fora né, dum fiça kuzor de. Ori, tui ettókkan tor kemota deháiyo de. Añár kemota zodi dehái, ó de mazé agi muti ore dolo uikbi. Ze fua iñóttu uçí iñót ainná farer, itattú abar kemota lage náki? Tui añár kemota, tui thani ore tor bukot loi félaiyos to, etolla. No, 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 bukot loi de no. Tui issá gorí, luissá gorí bukot foitto saiyos. Tor buk en zettór, añár moto sair fañs zon añçibo eçe. Añí ekká zinis sinta gorír. Ki? Añárar elakar gate iyan hone dahái diye? Iyan zabere dahái diye de zabere. Tui eto bekar somoi asé de tore añár elakar gate dahái diye. Tui bekar somoi asé de, zaberottú bekar somoi to, tui zabere dahái diye de. Tui hottú foramorco loire añár elakar dhuikkos. Iyar age ki añár elakar hono maiyafuain loi tore dahá óiye né? Ó, tuáñr elakar maiyafuain loi dahá no óiye. Abba, hodá hosúm no óiye. Iyan no óiye así de. Eti iyan to kutta faron mana. To tui kene faraiyos? Añí ki kutta né? Kutta to hom né. Ki? Muk samali hotá hois. Buijjós na? Tui añáre hom sinos. Na, fozorot zette añí fafri ni siyara dekí. Ó maincór fua, tui añár théngan dóri tákile añí or mikká uçít farim né? Na, añí to buijjí tuñí matá di añço. Ítalla bóli théng dóri laikké dé re. Tor gada. Maincé matá mikká gorí diyóre añçe néki? Ei, yián ki laikkós dé re? Tor moner bou sai. Há, tor to asé na, tor bou to asé na furana? Ei, tor bou agor gua ene de. Agor gua añí sári di to. Sári diyos? Hoto uçó? Há, íba mecine haz no goré ar. Ki hoós uçó? Ki mecine haz no goré de? Are mane ar thénge haz no goré de, gorot modde fañsán siri ekkán no goré. Haz no goille uçá, somajor maze bura buri ókkol asé, tarare bisar dibi de na. Bou ká sári felo. Osombob. Bou zaile bou fa za, ma zaile ma fa no za. Ó, no kiri uçá. Tui hotá kintu thík hoiyós. Boro óile bazi mukót lagam zargói añár. Ói beça. Baba hoi de, há? Toi hoito uggúa biya goitte no far, kintu añí kintu available bou fair uçá. Ki de uçá? Tui bou foódde, golar maze uçá, gonda ekkán diyóre uçá, fara fara bou foódde. Hotá asé, ajkal nize dhul, nize baza fore. Karon beça, añár bou arekzone thuai dibo na, nizor bou nize thuai lowa foribo. Óine? Uggúa bou, añí ainnám. Óine, añí ekkán somossat foijjí de beça. Somossa? Añí somossat foijjí de beça. Añí bout bosór ói giyói, uggúa biya gorí no farir de. Faribe kene? Tui to bisanat motos lati óra. Hé, beça, hín hín añí cóñça hála obbás accíl de. Añí ocúd háir ar, yá biín thík ói giyói. Ocúd no háte, yar zodi politin bañdí diti, lati mutile politinot tái zaito. Ki óre, ki bul goijjí de óre? Ki ocubida óiye de? Tui to tiañ no laigto, ar tui to hosto gora no laigto. Tui politin bañdí dile.